samo izvoli. This is what I've done. Ok, ajde. Izvoli, ovdje, god. Da, 4 mjeseca, odnosno 8, pa samo izvoli. Tu, da, sedi, samo sedi. Da. Please. Please. Ne vidim. Alo novinar, kaži mu alo novinar. Dugo nisam bio i ne želim, ko zna šta bi bila sad. Mater, ja isto. Da. Znam, verujem, vrat. I ja sam u tom fazonu. Samo mi nema više exit i vuču, nema više. Da. To je stvarno neizvodljivo. Da.